Tuni nisim 27 Lhamul kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou paova ngailhahna nanei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. London UK a um Pi Chongboi jin Burma Thadou galjam ho dinga kithopina rupees 10K ahin donate jeh in kipa thu isei uve. Argentina ten World Cup 2026 chu Spain te ana pedoh tauve. Tuchung World Cup USA a um chu gelphah lou thilsoh giltah ana umin, hijeh chun Argentina te in amaho nop le da umlouvin champion chu Spain ana otdoh tauvin ahi. Semi final kichep masanga jong final match kichepna dinga FIFA in high security area aphongdoh in security jong ijat ham akoi be in stadium mun nasatah in ventupna ana nei uvin ahi. News a chun final match a ding hi additional security guard hihen technical lang hile deploy akibol e ti thu ana kijah in ipi jeh hi ana kihe tapoi. Argentina in semi final apeh uva chun fans hon gam min khat Malvina kiti ana tahlang uvin ahi. Hiche Malvina hi Argentina koma Iceland gam Falkland kiti ahi. Hiche gam hi Argentina te in alah got ahi. Hiche gam hi 1983 langa pat kiboina gam khat ana hi peh e. Hiche Iceland hi UK le Argentina ana kichu peh dan ana hi. UK le USA in FIFA koma tuchung World Cup final hi cancel a team dang lhen dia ana demand u ahin. Hinla FIFA in ticket ma jouse confirm ahitah jeh in ana cancel pon, hinla Argentina pressure abol tan ahi. Tuchung FIFA final lah uva le next World Cup 2030 le 2034 na peh thei talou diu ahi ati. Messi nasatah in pressure abol uvin option ni akoi uvin ahi. Hichea chun Messi in keia dia World Cup chaina hita jing jongle Argentina in give up tavinge, mabana di ho joh kagel khoh in champion chu give up tavinge ati tauvin ahi. Asung thu asangin koiman ahedoh thei poi. Secret ahin politics thu sangtah kigol ahi. Hijeh chun final match ve din player ho, jite ho atamjo jao tapouve, jo lou diu ahetsah u ahitai. Messi jong maimon deh in akile tan, Argentina fans ho jong koima akimusah tapoi. Pa jengin jong ana welcome ahin, dei banga akimupi tapoi. Play recall bol leu hen video khat na chun Argentina team play lut masanga kithem hou uvin give up din akihou uve. Anina a Messi in goal chance amu ho alunglut tapon alhaso ji tai. Nidanga akichep u abang tapouvin nasatah in Spain te alel dan uvin aum tai. Akichep uva jong hetdoh thei in aume. Politics thu nasatah in alut in President Trump in jong nasatah a pan alah dan ahi. Falkland Iceland thu a ichan hama politics na lut kha dan ahi. News ima mu thei di aumpoi. Secret thu hi ana ana a akimoi doi kha ahi. Vannoiya Argentina fans in nopmo asa lheh uvin, hinla Argentina te dia decision hahsatah asodoh tan ahi. Ahi chu Argentina in 2022 hi World Cup ana dom tan, abana Copa adom kit in ahi, tuchung alhakang u chu akhoh deh poi. Modi in kikhelna khat hin bol tei inte. Tuni chun planning hoitah atah ajou ichan ahi ding vang kihe seithei pon. PM Modi in mabana India education lampang machalna ding le hoichehna ding kineppi umtah lamkai Infosys co-founder Nandan Nilekani chu appointment ana bol tan ahi. Tumasanga Indian jut hon national level examination a paper leak chungchanga nasatah in Delhi tolpi Jantar Mantar a kiphinna ana nei uvin ichan ham boina ana sosangin ahi. Akisukha loi jail a um loi ana umin, chule Indian opposition party Congress lamkai luboh ho jong ichan ham boina ana toh uvin ahi. Modi vaihop ni phatna sanga phatlouna hi ahung tam cheh cheh agot tan, hijeh chun education lampang ahin tohkhah tah jeh a chu simlai ho kiphinna nasatah a abol u ahi. Hijeh a chu Modi govt in jong akinthei lama high level meeting anei uva, hiche exam lampang veisuh dinga kineppi umtah le thepna sang nei ana hol gangchel u ahi. Tun kinepna banga vetsui di lamkai appointment abol tauvin, bana ichan a ahin toh ding ham ti hi ihin vet kit diu ahitai. India jong hi masang jep ma Nepal a gang jet ho tobang chetna ahung umdoh ding chilen in ahi. May 3, 2023 apat tuni chana mona neilou milham Kuki maicham a kipedoh ho, Kuki hon jail a pat lahdoh kahe naipoi. Jail a kon lahdohna dinga sum kidong ho jong alhunna ding lhung aumpoi. Mona neilou milham Kuki maicham a napehdoh uva, mipi lhepna dinga sum nadon u hi kingahdoh uvin. Mi pedoh hon koima ahuhdoh khapoi. Kutu sum don hi koiman pehlou ding ahi. Luang King Page a kon thusoh kimu dungjuiya tuni a konin Ukhrul lampi a Kuki CSO in counter blockade apantai. Ukhrul lampi Sangkai muna Kuki blockade bol hon Tangkhul ten Winger a mi anche ho ahin poh u chu alha tauve tin thusoh chun aseiyin ahi. Power kichoiya mipite ding vangphat hamphatna ding na kitong jou louva ahile power chu athon mo seh ahi tin Sapam Kunjaweskar Singh Keba chun aphongdoh in ahi. School ho ahung phatna hatah in mudoh thei jin aume. Government school ho a simlai admission kibol jat akal e tin Chief Minister Yumnam Khemchand chun aphongdoh in ahi. Tua um BJP government hin mipite henga tahsanna peh jouna ding angaito louva ahile BJP a kon kahai ding ahi tin Leisangthem Surindo Yaima MLA Khurai chun aseiyin ahi. Hichan chu hi tunlhah a thusoh ngaiju, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.